Justice. We want justice. We want justice. Tiprasa hamkrai naio, Tiprasa hamkrai naio, chini Tiprasa rokno je Kanchanpur o birokto khainai borok rokno majra rwna bagwi chini state government rok step naharthu. Tei Tipra Mothani luajimung bai chwng oro tini borom rwna bagwi chini takhukno chwng oro phailaikha. Chwng phai, aboni pore chini ulni chwng suru khailai chini surimung. Agartala Astabal matho chini specially Tiprasa youths jara oro swrwng tongnai rok, irrespective of any color, chwng oro thansa khlai, specially chwng oro TSF tai Tipra Motha rokni luajimung bai chini je thwiplaiya takhuk Biswajit Debbarma fireman, je bo Kanchanpur ni je incidents o je aroni miscreants rok bai lama kasuini bwtharjakha. Bo on duty ya, bo nogo thangnai tongmani, chwng je khobor mankha bo sak hamya, a jagao bono kasuinai berhemi bagwi bono bwtharlaikha. Chwng a je incidents o chwng belai khe selengmung yapharo, tei chwng asa khlaio je government magisterial ni je probe ni bagwi order khaikha, aro jara i oro culprits borok manjaknai hinwi chwng kha khlaio. Chwng government ni je decision no chwng welcome khaio. Aboni khaimani yagulo chwng chini takhuk Biswajit je thwiplaiya Biswajit no chwng chini kha kaham yapharwi chwng oro Agartala je tongnai Tiprasa rok, specially swrwngnai rok, joto oro mombati sogwi nai kha kaham yapharwi phaikha. Tai norokni bisingtwi chwng omo saklainai, jara actual culprit, jara omoni ukulugo jorito main culprit chwng romwi nai, IPC ni jesuk je dara tongmani borokno sasti rwna nangthok. Number one. Number two, Bru je settlement no issue khai tong, je government rok tini waisa khna waisa khlai tong, omo immediately ni solve khlaina borok settlement khaina nangthok. Aro masa mangni borok bada khlaimani bai borok settlement no bwthakrwi tongnai chwng omo gosiya. Chwng takbo Tiprasa rok phuruk phuruk kho, chwng chini settlement problem wngnani kwrwi chwng phuruk phuruk kho. Bru settlement jodi kunu bwthak kha hwnkha khe chwng sara Tripura rajyo o chini movement chalogwi thangnani chwng kok kwcharo. Tei kaisa kok je magisterial probe o chini je actual culprit romjak hinwi chwng kha khlaio. A jaga o government rokno jara o jaga pressurize khai tong, government ni decision no jara oro borokni ain no obongo khai tong, borokno bo custody o tlangna nangnai. Omo chini formal demand, chwng bwskango nangkha khe magisterial probe o chini jodi satisfactory wngya hwnkha khe chwng bwskango lama ongkhornani chwng chini youths, hajar hajar youths ongkhornai. Omono chini kobongmung Tiprasa ni wngwi nai. Kok, ta kaisa kok je Nagorik Suraksha Manch tai Mizo Convention illegally babe jebabe aro andolon khlai tongo, 5-6 din dhore borok 144 no borok gosiyawi jebabe borok aro violate khlainai khlai tongo. Belai kheno condemnable, chwng omono chwng gosi nahar manya. Government dakti dakti no i je Nagorik Suraksha Manch tai Mizo Convention leaders rokno romwi nai borok custody o tlangna nangthok, borok omo hai khe je babe illegally andolon khlai tong, omo belai kheno chaya. Tai chwng Nagorik Suraksha Manch tai Mizo Convention omo no warn khainai, norok Tiprasa rok chupchap tongo, mane norok ta uansugwi chwng kirijakha. Chwng jora naising tongo, chwng intolerance wngkha khe chwng norokni against o kok tisanani chwng baddo wngnai. Hambai. Oro Astabal ni je field o kuthumani reason wngkha, 21st November ni je incident Panisagar o, omo Kanchanpur Nagori Suraksha Moncho ni je strike, indefinite strike dagok thani, aro chini takhuk thwi thanai bwtharjaknai je da Biswajit Debbarma, bini pholani khakchangma manthun hwnwi chwng tini oro surima kaisa panda narwkha. Tei chwng omono naio je bono je bwtharnai aro je main culprits rokno dakti dakti khe chini government rok rutugwi kariwi borokno sasti rina wngthun. Je kwrak majra je tongmani, Indian constitution je raida bojak twi, bojak bai je aro tongmani dakti dakti khe government rok je culprits rokno sasti rina wngthun. Tei kaisa omono sorkarni thani koboknai je aro chini Bru Reang resettlement ni bagwi je rehabilitation ni bagwi dakti dakti khe samung tangna wngthun. Tei aswkno. Belai kha khammani kok chwng jotono saimano, bwskango 21st November chini takhuk khoroksa sikla, belai youth, youth hwnwi mano, umor kom chini takhuk Biswajit Debbarma, fireman, bo bini duty ni simi suti nawi thang tongmani, a somoio lamao kasuwi onek Nagori Suraksha Moncho hwnwi mano, borok aro kaisa protest khai tongmani, a jaga thangwi bo thangwi a jaga thang kwchai kha, a kwcha jagao bono kasuwi butok khailaikha, chwng video nukjak, chwng belai kha khamo, amoni yagulo bono GB sak hamnogo tongma yagulo bini lama cholangkha. Chwng jotono kha khamlaijak, chwng tini oro Astabal Moidan, chwng tini oro chini TSF tei Tipra Motha tei Tiprasa youth tongnai chini Agartala chwng oro phaisa paijak, chwng belai kha khamlaijak, tini chini bini photo rwui khum, dhupkathi rok soklaikha. Mombati songma bai simi justice wngnai kok ya, chwng je kunu ekta somosya nangkhe mombati soklaio. Phiya bo mombati sogo thik ase, kaham kintu mombati songma bai simi justice wngnai abo ya. Chwng chini je bini je thwimani, aboni chwng jeswk sasti chwng naio, chwng nango chwng CBI thanai, jodi o jagani police proshashan jodi bono, mane bo thwimani sa butharkha jodi romwi maya hwnkhe chwng CBI ni kori phano thanai, chwng tei kokdin bisingo, chwng tei kokdin naisingnai, tei kokdin naisingnai bisingo jodi bono butharnai rok romwi maya hwnkhe chwng tei kotor andolon thanai, chwng oro chini bara tonglak, chini oro Agartala simi sara Tripura o chwng kotor andolon thangwi tongo, tongmung tei koyekdin bising jodi a je butharnai rokno sa buthar jodi police proshashan jodi romwi tikhlaiya hwnkhe hambai. Haste hapung rok bo kok su salai khe ba deputation bo no lai khe no. Haste hapung bai kok salai somoi maya kho, tamni hwnba khe chwng jotono sai mano yang yang dora dori chwng munglaijak. Hai phano chwng kok sanai, chwng kok saya amtwiya, chwng haste hapung bai kok salainai, chini CM, chini deputy CM, tei chini Tiprasa 20 jon MLA tongo, chwng borok bai chwng contact khainai, chwng aboni yagulo chwng borok pressure rwnai, phat phat bahai khe chwng je bono butharnai rokno chwng borok romwi karinai, abswk. Bophuru rok si malainai chwng. Chwng daktino chwng already chwng, ang already sajak, chini process chengjak, chwng already phone twi chwng kok salai tongo. Jodi phone twi ya khe chwng khwnami chwng thai malainai, chwng next step chwng tam nanai chwng nono chwng saklai.